Hola Creative Lover, bienvenido a un video más. Esta vez vamos a pintar una hermosa parejita de pájaros y vamos a empezar con este lienzo que ya tenía pintado por ahí. Fue de algún trabajo que hice y no me gustó y lo dejé así, pero ahora lo vi y me inspiró. Comenzamos. Y para hacérselo más fácil a todos los Creative Lovers, hice el boceto en una hoja de papel y lo voy a calcar sobre el lienzo. Si tú te estás iniciando a pintar, no te preocupes, no te espantes. Sé que tú vas a poder lograr este resultado. Te lo voy a hacer de la manera más sencilla para que tú mismo cuando lo hagas te sorprendas el resultado que vas a lograr. ¿Qué acabo de decir? ¿Qué dije que cuando tú lo hagas? Sí, a las 5 primeras personas que me pongan el tamaño de su lienzo, les mandaré de forma digital este boceto mejor acabado, obviamente, para que lo puedas ver más claramente al tamaño de tu lienzo. Así que si estás interesado en este boceto, ve a mi Instagram, que es @blancavillegasart, se llama igual que este canal, y déjame el tamaño de tu lienzo y tu correo electrónico para que te lo envíe. La diferencia más importante con respecto a otros tipos de vertido del purino acrílico fluido solamente es la dedicación que le vamos a poner a los detalles, pero ninguno va a ser tan complicado que tú no lo puedas hacer. Después de calcar el boceto como primer paso, empezaremos poniendo una capa de pintura blanca que nos servirá como fondo para empezar las alas. Estoy dando solamente pincelazos donde estoy extendiendo la pintura. Tampoco lo estoy dejando tan seca. Tengo que dejar un poquito de pintura para que después la pintura de color que pongamos sobre de ella se deslice más fácilmente. Los materiales que utilicé es un acetato de 10 centímetros de largo por 3 de ancho. Le corté las puntas para dejarlo en pico. Pinturas acrílicas base agua ya preparadas para purino acrílico fluido de los colores que tú quieras. 3 pinceles que durante el proceso se los iré mostrando. Ahora sí, empieza la fiesta de color. Después de vertida la pintura, vamos a empezar a arrastrarla o también podemos decir a barrer la pintura con el acetato. El acetato vas a apoyarlo sobre la pintura y suavemente, sin hacer presión, lo vas a deslizar. Mientras lo vas deslizando, ve levantando la mano para terminar en pico. Como en todos los videos donde hemos practicado la técnica de arrastre, les digo que es muy importante que tengas un trapo a mano. Necesitas limpiar el acetato cada vez que entres al lienzo. A partir de aquí le pondré velocidad al video y sé que en muchos momentos no verás que hago el proceso de limpiar el acetato, pero puedes tener la seguridad de que sí lo limpio cada vez que entro al lienzo. Así que sin más, continuamos. Estaré haciendo pausas solamente donde necesito explicarte algo. Todos los que son mis seguidores frecuentes saben que yo comparto mi experiencia tal cual la tuve en el proceso de pintura. Cuando estaba haciendo los detalles me pasaron algunas cosas con las alas y con el cuello de los pájaros. Aquí también podrás ver cómo lo solucioné. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you.
distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me meant to be in the great outdoors, forever free. Ahora vamos a pintar el cuerpo de los pajaritos. Y le voy a dar solamente la forma, pero no quiero cubrirlo totalmente, porque le vamos a poner varias capas de pintura. Esto solamente es la base. Para hacer las patitas, si no tienes mucha experiencia con el pincel, podemos utilizar un plumón. A mí aquí, como me estoy cuidando de la cámara para que ustedes tengan la mejor visión y está la pintura fresca, lo estoy pintando al aire y me costó un poco de trabajo, pero es mucho más sencillo de lo que se está viendo. Siguiente paso, vamos a darle otra mano de pintura al cuerpo del pájaro, pero lo vamos a hacer con pinceladas pequeñas empezando de abajo hacia arriba y con la punta del pincel en vertical. Lo que quiero es que nos vaya dejando unas líneas marcaditas como si fueran unas plumas. Después de este proceso vamos a dejarlo secar. Mucho más tarde. Ya tenemos seca la pintura, ahora le daremos otra mano de pintura al cuerpo de los pájaros con el color dorado e inmediatamente después también daremos otra capa más con pintura blanca. En este punto sigo insistiendo que hay algo de las alas que no termina completamente de satisfacerme, así que intento algunas cosas, pero más adelante verás cómo lo solucioné. Siguiente paso, utilizaré pintura café para delinear y darle efectos de sombra en algunos lugares. Como podrás notar, en todo el proceso no estoy haciendo líneas rectas. Lo único que hago son pequeñas pinceladas.
Si tenías alguna duda de cómo eran las pinceladas para pintar el cuerpo del pájaro, aquí en cámara lenta lo podrás ver mejor. Fue a toques ligeros y cortos. Y no vamos. It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one I can be sad with you. Just take my hand and fly up to the depths where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. I wanna stay with you. I wanna stay with you. Aquí sigo pensando que hay algo de la ala que no me gusta, pero además siento que la cabecita de los pájaros se la dejé muy pequeña. Más adelante verás cómo lo solucioné. Ahora sí, de una vez por todas vamos a arreglar el ala. Estaba demasiado recta. La voy a meter un poco al cuerpo del pájaro y verás la diferencia. Quiero hacer un poco más delgado el cuerpo. Borraré y te enseñaré cómo. Voy a humedecer un cotonete y suavemente lo voy a ir pasando. Espero que este pequeño tip te dé la confianza de que no importa que te equivoques, siempre vas a tener la posibilidad de arreglarlo. Continuamos. Ahora sí se nota la diferencia y la verdad estoy más satisfecha. Creo que el otro pajarito también necesita que le haga algo así. Veremos más adelante. Aquí lo único que sigo viendo raro es el cuello de estos pajaritos. Están como, óigame, no me ahorque, no me ahorque. Vamos a arreglarlo ya mismo. ¡Qué cambio! Ahora sí se nota la diferencia. Vean cómo un pequeño detalle lo es todo.
Hasta aquí podríamos decir que ya está terminado. Si tú quieres, puedes llegar solamente hasta aquí. Pero conmigo ya saben que esto no se acaba hasta que se acaba. Así que le daré unos detalles con pintura dorada semitransparente para darle luz y brillantez a esas plumas. Quizá en la cámara no logres captarlo, pero te aseguro que dependiendo del ángulo en el que te muevas, se notará el brillo de esta pintura. Los últimos detalles. Vamos a darle la sombra a la pancita del pájaro del lado derecho y sí, voy a arreglar el ala del pájaro del lado izquierdo. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Perfecto, ya quedó. Pero ahora veo como que todo está tirando muchísimo al amarillo. Me gustaría darle un toque de color más blanco a los pájaros. Vamos a ver qué es lo que resulta. To be in the great outdoors, forever free. Al final del video verás el efecto que logramos con la pintura dorada de acuerdo al ángulo desde donde veas el cuadro. Si tienes alguna duda, por favor pónmelo en los comentarios y yo con gusto te responderé. Espero que el resultado final te haya gustado tanto, igual o más que a mí. Recuerda que el purín es mucho más que vertir pintura. Nos vemos en el próximo video, pero mientras tanto no olvides que fluya la creatividad. It's clear to see from up here.